galit? Paano daw Paano galit? magalit? Kakain muna. Hi. Ay, dapat mo bumili. May lana ba yung kalaki? Meron, ano yun? Close mo daw, close. Hindi ganyan. Wrong yan. Wrong. Hi, Camel. Hi, Camel yan, Camel. Di, mabait yan, mabait. Mabait yan. Mabait yan eh. Sa horse naman, horse. Saan yung horse? Horse. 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 Hi, horse. Hi. Hi, horse. Cute nyo naman. Kakatu. Kakatuwa naman. Kaya pala kasi nakakatuwa. African gray. Ooh, kaya gray. Hello from Philippines. African gray. Wow, bird. Ba't yan yung tinitingnan mo? Ayun na nga, oh. Buti hindi nakatali. Ano? Kakatu. Another kakatu. Yan, nakakatuwa naman. Kakatuwa. Oh, another bird. Another kakatu. Black palm kakatuwa. Ay, ang ganda nito, oh. Ay, wow. Anong color yan? Anong color? Color? Anong color yun? Pink. Pink. Gala tong kakato na to. Kaya nakatali. Galas. Ay, oo nga kasi gala. Ay, oo nga. Wala ka kasi. Ayan, tinali ka tuloy. Nakapila. Saan ka nakatingin? Ito, ay, yan pala. Ang daming bird. Ito, kakatiyaw. Kasi maliit lang. Ang kakatiyaw. Pag malaki na sila, kakatu. Kakato na. Guys, may kasama na ako sa zoo. Hindi na ako solo baliw. Hirap naman. Basahin. Kasuwari. Kazuwari. Hi. See you. Cute. Lalapit dito. See. Here. Hi. Hi, Kasuwari. What color? Blue. Blue. Very good. Yan ako makain. Saan nagalit? Nagalit sa akin. Ay, wow. Ay, may ganito sa Malabon Zoo. Hi, bird bird. Hi, bird bird. Daming bird, no? See? Ito pa ang bird, oh. Hi. Hi. Hi, bird. Ito, oh. Ayan si oh, bird. Hi. Hi, bird. Tao yun, si tao. No. Ah, yung ostrich. Ostrich. Nakita mo ulit yung Ang ostrich. laki ng bird. Ang laki ng chicken. Chicken yun. Chicken wings mo yan. No. No. Ito, snake. See? Snake. What if nakalabas? What if- Ayun. Ayun siyo. Natutulog. Ayun, oh. Cat. Tulog din. Hindi binasa. I don't Philippine. know how to pronounce, so it's better not to say. Philippine. Cat. Meow. Ayaw lumabas, no? Wala daw. Wala. Ay, tulog eh. Palawang Where? porcupine. Ayun, no? Tulog din. Sleep din sila. Sleep. Ayun na. Tulog ba? See? daga. See? Oo nga. Ang Dagang daga. malalaki, no?
Sleep. Shh. Bleeding heart pigeon. Oh. Ay, may heart sila. Bleeding ay para silang may tagos. Bleeding heart ang tawag. Oo nga, meron silang regla ngayon. Lagi. Tagos. Ayan oh guys. May pula sila. Mm, Ayun oh, parang kala mo talaga na ano, Parang may sugat. No? nasugatan. bleeding heart. Ay naman pakita. Ayun. Bagsing. Tulog. Tulog ka din. Hello. Hello. Ayun oh si Oras ba ng tulog ng mga ano? Siesta. Hello. Ay, shda. Tutulog? Sleep. Ay, nagbalat na nga oh. Ayun yung balat. Ayun, may mga balat. Basta yung balat. Ayun yung puti. Hmm. Ayun. Parang ano. Snake. Ayaw mo sa snake? Ganyan yan siya, oh. Ganyan yung tsura. What's that? Monkey. Ma? Monkey. Hi. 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 Hi, monkey. Ang laki Hi. naman ng cage niya. Hi. Pala yung sila. Oo nga, ang laki. Nagugutom. Ito yung monkey guys, so. Hi, monkey. Ano pangalan ng monkey? Hi. Hello, bunny. Sama ikaw? Sama ka sa amin? Ha? Sama sa amin yung bunny na to. Sama ka? Sama ka sa Hindi ba kahapon? Takot ka rin. Ano, ayaw mo din. Kanibol sila. Tinatawag niya, bunny. Hi, Bunny. Babalin mo lang mga bunny. Ito yung isa doon sa dulo. Pansinin mo daw siya. Inaantok na. Ito ang cute eh. Okay ka lang dyan, sir. Sir? Sir, magtrabaho ka na, sir. Wala siyang paki. Napagod. Hello. Pula ng mata eh. Anong color ng bunny? Ano color? Color? White. Saya nito guys. Di ko lang na-videohan. Ang saya. Nag-enjoy ako. Dito, tandang. Tandang. Tandang pala. Black Sumatra chicken. I am Semani. Black Sumatra chicken. Sebright chicken. Bright. Ibig sabihin, medyo bright lang. Bright. Kasi bright. Semi-bright. Pot-bellied pig. Ay, may malaki pala. Ay, yung tatay. Nakakalbo na. Tama ni Mami. Ay, hala, didindidi. Grabe ka dyan si Pachi dati ah. Oo nga, oh. Pach, Kain na daw, kain ka na. lang ba? Grabe, dumidi. Yung daddy pa, chill lang, oh. Tulungan mo naman yung asawa mo. Si mom, ano na oh, sige. Ay, good. Meh. Chill, nag-chewing gum siya, siyo. Yan, chiclet. Kaya pala sinasabi kapag nag-chewing gum, kambing ka ba? Ay, they like to chew grass. Joke. Ang amo ng mata. Donkey. A donkey. Donkey.
Ay, baka sipain. Nagkukutuhan. Ay, si Ae. Si may tae. Hi, horse. How are you, horse? Hi, horse. Camel. Gagi, ang laki pala ng camel. Dromedary. Dromedary camel. Hi, camel. Hi, Tita Camel. Ito ay chicken. Fried chicken. Fried chicken. Dami nyo namang pagkain. Grabe naman yan. Ice cream. Kain mo, kain. Ice cream. Sarap. Camel. Souvenir shop. Don't touch, ah. No touching. Baby piggy. Ho, ho, ho. Yun daw yung palaka. Frog. Bye, Zoo. Bye ka na. Exit na. Ayan to guys. Who is the greatest threat to all animals? Check inside to find the answer. You! Sorry naman. Sorry.